Maksud jiwa pramana déwa né. Dia dadi liak gadang, yo. Oh. Nah, jani suba édéngan-édéngan, lo. Awak buat dia dadi liak sangkur, yo. Bisa, bisa. Ayo. Mangké sira tutup. Ayo. Ayo. Andé aku. Saking, saking yang Menawa siapa ingalika? Kéwala antikaken ya. Antikaken ira hyang-hyang Betari kéné kemetunaning Mertapati. Iya. Luhur gumuturi kanang pertiwi apa? Teja payemuang akase. Lintang terang tanda, watekening surya, tanda natana rupa bintang. Ya. Menawa siapa ingalika wani dateng ing kéné. Ya tan sing salah nuwung Prabu ing kéné. Ngajak-ngajak sira yang ibu. Menawa siapa ingalika, bina aku arang. Lemah kena sida yang ibu ngurus siapa ingalika. Liwat parengu pasaturaken. Wah. Iya, tan sing sal tai murah mangkané. Iwalayan mangkan winakan tekatena, sira ipun tengkumetun ingkin. Iya. Iwalayan mingkin kang kadi ampun apa pingalika. Wani ngalika wong pawis sinapak. Maliwun paning séda ingkang. Menawa anu suwita karya. Dina aku ora kena. Lamakana sira ramaya memeng boluh ingkang. Singgih sira Hyang Batara. Ingsun akyang suksmahing angga. Mapan kang sulut-sulut keseneng lara prihatin. Duaning titiang kang sulut-sulut ketilara pati dikiring jagat Ratu. Tamis-tamis pejah ingsun paripusendang sira. Serahnya nyaman. Apa, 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 apa? Kéngkén, kéngkén mirip atur di déwa niki. Mémé oré ni déwa, manjut jiwa pramana ni déwa ni. Ni mara muni déwa nepuk nemadan pajalan dini di gunung. Yo nyén i déwa sepet. Mapan ada nemadan rwa kineda jelé kalawan melah dini di gumi sing idang lakar masak. Mula mémé ané ngawi. Ni jani mula beneh pajalan i déwa ni, apedek tangkil lawan sira yang ibu. Boleh? Iwalu yayan mimpin enak, renung wakenu, ujar sira ibu tu ini. Adi kapan anakku wihangan ada? Watinaning mangke sira ibu tu, sama kakena, ida pawe panugrahan kelemaringan. Lamakana sida juga ring kauripan nemu wikanang kasemeton. Iwala yatna, yatna pingasika mangkin. Watinaning mangke sira ipun lamakana sida pawe panugrahan kelemaringan. Dina sigra-sigra, amit sila pramada. Inggih, Ananda. Sing mandi ngene, penguyung, jangan berlepas, ngere, ya, takut, pas di Riwu samangkana, sira yang yang indurga. Lamakana sadinaning mangke sida pawe panugrahan lawan sira nanak. Wajib. kadiang punapa pingarika? Pang kadiang punapa karasa pendeta? Menawa sampun susuk ri. Panugrahan sira ipun tuwin. Mapan wi sampun kasidan inganika, mawi panugrahan lawan sira Hyang Hyang Betari. Mapan panugrahan inganika ing kéné. Mangaran aji Pangiwa Wisésa Natana Singsar. Ramakarna juga. Sida inganika ngumit di kanan sétra muli wénten ing jagat sana. Mangkana juga wus pingarika. Magelar Dayu. Ing kéné pingarika magelar. Rangganing Déwa Agung Natana Singsar. Inggih, sira Hyang. Luwih kasirating pawitra. Sanjiwani panahing ulun kaya. Wala, disubané mémé ngemang I Déwa ané madan panugraha. I Déwa ngumit ané madan sétra. Duh sajan I Déwa, aja wéra katekening papisan ané bangun. Yan ana manusa natan minget ri kauripan ta, natan minget larakan di kanang yadnya. Natan minget maruntening linggih kanang Widi. Wenang. Wenang inganika natah ing kene. Yan sampun manusa tuminget maruntening linggih kanang Widi, tuminget larakan di kanang yadnya. Ayo, pinganika natah. Inggih, sira Hyang Betari Ayu, kita semua. Yén kinanaku pada sati. Atur makan enak kados sira-sira. Ibun tuwe kaya lungguhane kaya. Irika. Aku sira angsukakena. Maka panugrahan sira Hyang Betari. Yata. Alani-ani. Agung, Rangdan, Garuda Jero Agung, Agung Arajaya. Ané warané jodoh. Ratu Ayu, Ratu Ayu. Yan tedeleng-deleng ri kekanan sira Dayu Ngurah Wali-wali. Duh, Déwa, Ratu Agung, sayuwakti titiang antenang. Risampuné Palungguh Ratu polih panugrahan, yan inadang ngoyang titiang, tan péndah waluya sakadi batu Ida Betara Siwa, Ida Betari Durga Ratu. Ayo kamuji, puji pariwara. Boya ja titiang ngamuji Ratu, punika kawéntenannyané. Pokokné. Ori wus ora sida luir manyiwa panugrahan Sri Hyang Betari. Ai, inggih sampun Palungguh Ratu polih panugrahan ring Ida Hyang Betari. Ngaran aji pangiwa mawisésa. Nénten wénten tios aji pangiwa mawisésa. Magelar sira Rangdani Garuda Jero. Sané mangkin Palungguh Ratu mawasta Rangdani Garuda Jero Agung. Apa ngaran makana? Napi punika Ratu Garuda nika? Napi? Rangda maka ngaraning walu. Rangda pinaka walu. Walu tawang. Napi nika? Walu. Walu. Madan janda. Janda. Janda nika madan rangda. Mémé bawakan balu. Garuda. Garuda. Panugrahan Sri Hyang Betari Palungguh. Panugrahan Sri Hyang Betari Palungguh. Jero Agung. Jero Agung punika. Mangda genah sira Dayu Ngurah. Tongos méméné madan Jero Agung, ditu di gumi Mimba Pariwara. Ring Mimba jagat Santi. Ya. Mangkin wus pada aji, enak pada adan sira. Alila lila. Ikéné manut di kanan sira. Mangkin ngiring oleh dan Pariwara sampun oleh panugrahan. Oh, Adios, aku keramas. Pasiram, pasiram keramas. Don mangkana wayu mangedok ini di. Oh, iya, jadi tiang tuh, harap. Sini. Sampun sami Ratu niki rah wénten basang-basang. Sampun sami Ratu. Yéh banyak sampun. Wah, ini basang-basang dina nyuret lagi. Nak becik nika nggih tiang oréh. Alih, alih, ampun. Boleh, boleh basang-basang, ampun nyuret, ampun nyuret. Oh, biasa. Yang ngerah-ngerah banyak, wénten ya, nak. Sampun padem mangkin. Karerah anggén masiram, kalau Ratu keramat. Iya. Iya, nak, pariwara. Onan bae sadar malu jak. Iya, kita di puniki kawéntenan Ratu. Sapa sira? Nénten wénten. Oh, iya, jadi biang Ratu. Samping, pada wara samping, samping. Kéné, Bu. Asal ko Ida Betara tedun ngicén wan nugraha, jangan kaki rasa. Wari-wari. Ai, niki titiang Ratu. Titiang gesah nih. Boleh olahraga tiang wau niki. Kéné ruang gesah kan. Tumén man gamel kéné ngejar batis tawané. Ya, masih kénten. Ya, penabuh bagus-bagus. Wah, ini penabuh kerambang. Dari truna-truna mangké. Ajan, mata kalimat mat ajan. Dasar gubang rambang nak bagus-bagus ke nomor satu. Yang niki penabuh aja main pas. Ini yang main pas. Oh, yang ning pasti si payu nih. Niki, oh, okané wénten, ajiné wénten, ariné wénten. Sami niki. Nih, penabuh kakaknya nih, yo. Penonya nyamuk sama koko, ya, itu, gitu. Paling sami yang ngajar seni budaya, sami keluarga. Oh, begitu seni budaya aja, no. Yén iki jak mémé pengliak ni nah, jak. Nggih, kan sampun, mangkin limbak pengliakné lewat online sampun, ya. Wih, iya, kan online. Nah, itu waktu kecil mangkin ngajar pengliakan lewat Instagram. Lewat online, sami nika liak barang. Liak kuning. Mau belajar, silakan belajar. Ah, apa? Oh, ya, ini aja menu di online, online sing aman. Ya, tadi apa ini, bro? Ini udah aja ini pengliak ambil apa, bro? Ini dua apa ini dia, ya, betul. Aduh, aduh. Menget sira matur Sané mangkin éling, Palungguh Ratu. Lampu-lampu ilang, tutup ora kéné, ora kéné. Jani ora sida lantas. Ida Betara suéca tekén. Icén ané madan aji kawisésan, pangiwa mawisésa. Walau ada ni mula. Pingit. Awas kita Betara. Disubané icén panyerahan pangiwa. Pang sing awak bakal nganggon nadokan. Inget. Bilih né anggon srana, né anggon dalan, titi pangancan panugrahan Ida Betara. Lakar anggon ngalang sakit atin mémé. Wireh mémé katuduh nyédang rambut mémé. Ri setepen bakal nglangan bisa séda wantu. Mémé lakar mati. Ning sing tampi. Swadek kanikan. Swadek kanikan. Sisia bersama. Wah. Maka sida-sida tanah, maka sayuk waduk dan sisi anugraha. Sampun sami polih panugrahan. Ika taler sisia. Tamiang titiang sané mangkin naung sisia maka sami. Ini penting nih, panugrahan. Kami ngurupun itu angon sisia. Titiang sané mangkin naung adin-adin titiang maka sami. Jantos. Oke. Nah, ada ajar kejang lo. Mai, mai, mai lo. Kapan dikayang tanggal? Ayo, lihat ini. Mai, mai, mai. Segera. Nah, adin-adin mau ajak makejang, jani luh suba ada di ajeng Ratu Dayu, matur-matur luh. Inggih, sang sinuhun Patih. Dening karya punapa? Aingga sisya prasama. Inggih, Ratu Hyang Betari, duaning sampun sami nampak sisian Ratu Dayu, durus ing sabaring wacana sané mangkin. Né ciri-ciri sisya sing wani nolih tekén mémé pariwara. Oh! Nanak watekin sisya prasama winganika. Papan sampun polih panugrahan dening Sri Hyang Betari. Mangkin raragane kunang kawisayan. Ruk kapanikanan jagat ibu. Didi matemahan, maka paguyan di barat, wasilem ning lemu, maka pakelem di kanan. Adin-adin raja. Jang ada gaos sida Ratu Dayu jani duaning luh suba mapanugrahan ring Ida Hyang Betari. Nah, jani suba pangregina pangubaktin nyainé. Nah, menurut kéné, uga sajan lima jagat sanura, ngiring apa sih? Inggih, sang sinuhun Patih. Pada ngiring. Sisya prasama. Wantah sairingipun Ratu. Nek model ati sisya liak dan liak atuh. Ukur dia model-model di warnane. Nah, ini sampun liak modern, Palungguh Ratu ni. Wah, ini dia berarti liak gadang ya. Wah. Nah, jani suba edengan-edengan lho. Awak kok dia dadi liak sangkur ya. Sigene. Bukan, bukan jagat wibone. Sokone ne nyai ngerehan lho. Tunggalan, tunggalan arjana nyaine. Nah, bangkit. Wah, panjenengan. Wah, panjenengan pangastuti dina Sri Dayu Murah Mertuan. Tansah amuja. Yan pangastawan nyai kami, liang putih panadin nyainé. Yan pangastawan nyai kelod, liang barak panadin nyainé. Yan pangastawan nyai ajak, liang selem panadin nyainé. Yan dinadya nyai di tengah-tengah, dadi liang rumbun nyainé. Jak uwogan-uwogan jagat iboné, yan sing idang nyai dadi paguyang di barak, badia sing lemu. Nirdon, nirdon nyai dadi sisya petani. Nah, lautang-lautang kemala. Ngidang-ngidang nyai di désa Wimone. Ikut langit. Oke, sana, lautang, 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 lautang.